איך ווייס נישט אויב אן אפגענארטער מענטש אין זיין לעבן, איך רעד נישט וועגן פשוט פשט אפגענארט, איך רעד וועגן אן אנהייב פון א גניבת דעת, איך ווייס נישט אויב ער האט עובר געווען אויף אזא זאך בכלל. ווען חזל זאגן אין שמים איז דן די מענטש און דער אייבערשטער שיקט אראפ מלאכים צו הערן וואס מען זאגט אויף דער וועלט. ווי דער רמב"ם שטייט תורה איז א ישות, מען קלערט עס דא מלאכים דא וואס דער אייבערשטער האט אראפגעשיקט צו הערן וואס מען זאגט דא. און די ווערטער גייען ארויף און זענען עדות אויף זיין נשמה. אז למעשה איז ער האט נישט געזאגט קיין שקר, ער האט נישט געזאגט קיין אבק שקר, ער האט געטראכט במחשבה נאר גוט פאר אידן, געטוהן גוט פאר אידן, געזוכט טוהן פאר אידן. למעשה איז ביי יעקב אבינו האט געהאט א מלחמה מיטן סטרא אחרא און ער האט געווינען כי שויתי לאלקים ותוכל. וואס לכאו' איז דאך שווער, וואס דאך ער האט געווינען די מלחמה, איז געבליבן א געהינקעטער. למעשה איז אז ער איז א בעל מום. וואס איז די פשט אז כי שויתי לאלקים ותוכל האט געוואנען, וואס האט ער געוואנען? דער פשט איז אזוי אז ס'איז דא צוויי מלחמות וואס מ'זעט מיט חזק אז ס'דא א מענטש ס'דא א מלחמה בדעת. א מענטש דער זאגט דער דעה און דער זאגט דער דעה און די וועג ווי צו מפסיד זיין די מענטש איז התמדת התורה. ס'איז געווען יארן וואס ער האט מקבל געווען צו לערנען משניות, און ער האט מקבל געווען צו לערנען משניות, שטייט זיך, מיר האבן דאך אלע דא געלערנט משניות, ווי אזוי האט מען געלערנט משניות? אין רב, אויך דער אביסל תוס' יום טוב, אז דא האט געלערנט יארן לאנג משניות, כדי מען קען אנרופן כל שעות כל שעות ביום, בלילה, א שווערע רעש פון אוהלות, זאג וואס דארפסטו רעדן, זאל לערנען די רעש, זאגט ער ער לערנט די משניות, ער האט געקענט כלים אוהלות, זאגט פריער יורה דעה, ס'איז געווען א דבר פשוט, ער האט געהאט כלים און אוהלות, ער האט געמוטשעט אויף כלים און אוהלות. געקומען א באזוך יארן צוריק, אריינגעקומען אין זיין דירה, געווען שווער אריינגיין אין די דירה ווייל ס'איז געווען אזוי שפארעס מיט ספרים, געדארפט אריינגיין, איך בין נישט א קליינער מענטש, איך בין געדארפט שטופן צו די זייט, שפארעס מיט ספרים, א גאנצע שטוב נאר מיט ספרים, ווי מ'איז געגאנגען איז נאר מיט ספרים. און ער האט מקבל געווען צו לערנען די משניות, איז ער ארויסגעגאנגען זוכן, געקויפט שפארעס מיט ספרים אויף פירוש אויף טענות אויף זרעים, ער האט עס געלערנט, וואס ער האט געלערנט האט ער געלערנט ביז עד תומה, ממש ביז די קלארקייט. געקומען פון שבת, איז געקומען יעדע דיוק אין די גמרא וואס רש"י זאגט אזוי, אינמיטן די נאכט האט זיך אויפגעמאכט זיין טיר, געליגן אין בעט מיט א קליינע לעכט פון די גמרא אזוי, עס ארויסרייסן פיר אזייגער פון, אבער תוס' זאגט אזוי, דער מהרש"א לערנט אזוי, דער איז געווען דער אלדא. ווי איז מען מפסיק אזא מענטש? איז א סאלדאט, מען גיט אים א שטויס, מען גיט אים א שטויס אין הארץ אריין. צוויי יאר געמוטשעט און מען נעמט אים אוועק. ווער האט געווינען? עם דוד האט געווינען. ווייסט זאגן חזל זאגן ספרים היינטיגע וואך שטייט. למעשה איז עס די.